Azul fell-awen. Azul akk ay imeɣnasen, azul akk ay Imaziɣen, anda ma tellam. Azul d aḥmayan. Tettabaɛem asekran am nekkini, ya, Allah ad ken-awi ɣer ubrid. Pardon, ad ken-ssufeɣ i ubrid. Twalaḍ, ah? Issenṭaq Rebbi ziɣen. D Rebbi i d-issenṭqen akken awi ɣer ubrid. Ad twalim, yeɛni, tikwal akka, ad d-tiniḍ awal, mačči kečč i t-id-yennan. Ziɣ lɛebd yesɛa la télépathie, yesɛa conscient, subconscient, acu akken akk tura, wihin ttimajinin, les illusions, yeččur lɛebd, yeččur. Lmux-is tikwal yettprogram iman-is, tikwal ttprogramin-t-id wiyaḍ, tikwal yettprogram-it-id Rebbi, ar t-yawi anda s-yeɛǧeb, tikwal d Muḥemmed, tikwal la religion, tikwal ur ẓriɣ anwa, tikwal d arraw n Ɛisa. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Wagi d lmux, lmux-nneɣ meskin. Acu yellan daxel-agi, leɛna-k, d taqlaluct. D taqlaluct, d tamectituḥt, ad s-txedmeḍ akka, ad s-tketbeḍ wa, ad d-yini, ad s-txedmeḍ lḥerz, ad d-yini, ad s-txedmeḍ iḥeckulen, ad d-yini. Ainsi de suite, ainsi de suite. Ad s-txedmeḍ nahni ṭṭbib, ad yuɣal d ṭṭbib, d ajenyur, ad yuɣal d ajenyur, ad s-txedmeḍ akk, ad s-tɛemreḍ aqerru, lxecxac-nni, ad ittabaɛ tilawin, dɣa deg wasmi ara d-yekker, ama yemmut, tilawin ay yettabaɛ. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥunu fell-awen. Donc, lmux n lɛebd yeshel maḍi maḍi, ad t-id-terwiḍ, ad s-ternuḍ ciṭuḥ n lxuf, ciṭuḥ n lǧehd, ciṭuḥ n win akkenni ara k-influensin, dɣa dayen, ad tuɣaleḍ normal. Ad tabituyeḍ. Ccɣel teqsiṭ-nni n troisième étage, ḥkiɣ-awen-tt-id déjà, texṣer, bɣiɣ ad s-d-ɛawdeɣ. Daɣen d akkenni i nuɣal. À force, yella lxuf, nsel kan, kečč d aɛrab, kečč d aɛrab, kečč d aɛrab, nekk d aɛrab. Ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, kečč d ineslem, d ineslem. Xas nekk nesɛa ccrab, mi s lxuf-nni di tmurt-nni, tuɣal d ineslem. Mebla yemma-k, xas s tuffra ara tetteḍ, s tuffra ara tetteḍ Remḍan, s tuffra, kullec s tuffra, ad tedragiḍ, ad tzewǧeḍ, ula d zzwaǧ s tuffra. Wellah, ttwehhimeɣ, yeɛni, des fois ttxemmimeɣ kan weḥd-i, qqareɣ-as nekkni dɣa s Leqbayel, bon, ur heddreɣ ara i Leqbayel yellan di tmurt-a, parce que kunwi, acu ara wen-d-iniɣ? Aql-aken-id entre le marteau et l'enclume. Akka. Entre le marteau et l'enclume-agi, ilaq ad truḥem ar uḥeddad, ad twalim d acu i yettilin entre le marteau, afḍis, akked l'enclume, win n swadda akkagi, d acu i yettilin, bac ad teẓẓeḍ, ad tesseḥmuḍ bac ad teẓẓeḍ. Bon, tnefɛem quand même, xas susmem. Tasusmi-agi diɣ tikwal tettawi-d azal. Nuna ad tfehmen ɛalamat rriḍa. C'est-à-dire comme quoi tebɣiḍ ayagi i k-iḍerrun akka ay aqbayli. Mais wid ifehmen, wid yessnen, mačči am yeɣyal am nutni, am tebbunt terbaɛt-is, neɣ am les Algériens, neɣ am iselmen ifuḥanen, Leqbayel, KDS, ainsi de suite. Ad tfehmen belli tqeblem annect-agi. Mi ara d-iniɣ nekkini d aqbayli, ziɣ d ajhal i jehleɣ. Ṣafi Ḥmed Aberkan, akk ussan-agi akk yettɛeggiḍ nekk d aqbayli, ad k-id-issers Rebbi, ad k-id-issers Rebbi, acu i d-issers Rebbi? Nniɣ-d nekk d aqbayli. Aɛraben ad k-qqaren xaṭi, kečč mačči d aqbayli, nekk ad ttɛeggiḍeɣ qqaren nekk d aqbayli. Umbeɛd, mi k-wwin ɣer lḥebs, ccah, isers-it-id Rebbi. Isers-iyi-d Rebbi. Hey, isers-ik-id Rebbi. Teɛyiḍ, teɛyiḍ, tettɛeggiḍeḍ, treggmeḍ Iɛraben, treggmeḍ les Algériens. Iba ass-agi ad k-awin ɣer lḥebs, 20 sna n lḥebs, c'est parce que tjehleḍ. Jehleɣ. Jehleɣ parce que nniɣ-d nekk d aqbayli. Annaɣ a yemma, err-iyi ar uɛebbuḍ-im, neɣ kkes-iyi deg uɛebbuḍ-im, err-iyi ar wabɛaḍ iɛebbuḍen n warraw n bexta-agi, tbextiwin-agi. Dɣa d ayen ifra lfilm-iw, ifra ssuq-iw. Lukan i d-lliɣ allen-iw, ufiɣ-d yemma tenna-yi-d: "أبي فوق شجرة." Ḥeqq Rebbi ɣer lqebla. Lukan i d-ufiɣ, lliɣ-d allen-iw, ufiɣ-d baba yenna-yi-d: "اذهب إلى المدرسة." Alina, bien sûr, vive les Arabes. Bien sûr, vive tineslemt. Ad nnaɣeɣ yid-sen, ad ɛeggḍeɣ, ad wteɣ même iqbayliyen-agi. Meɛna nekkini xaṭi. Mačči d ajhal i jehleɣ a Leqbayel. Ala, nekkini ur jhileɣ ara, nekki d aqbayli. Mačči d ajhal, 87 bis, terroriste, ssiɛqa, partage, sioniste, wihin, les juifs i d-ttɛemmiren. Amek les juifs i d-ɛemmren belli nekki d aqbayli? Ẓriɣ belli d aqbayli. Dayen a sidi, c'est bon. Lameɛna une condition. Atan a sidi nekkini mačči d aqbayli, d aɛrab. Ok. Lameɛna tafunast ilaq ad tuɣal d talɣemt. D'accord? Nefra-tt. Taqelwact ilaq ad tuɣal d tixsi. Neɣ tixsi ad tuɣal d taqelwact. D'accord? Ad tɛawdem akk, axi, mačči d lɛebd kan umi ad tɛawdem. Wayen d aɛrab, parce que d aqbayli, terreḍ d aɛrab. Non. Ala. Même lmal-nneɣ diɣen, takit, tayaziḍt ad tuɣal d uccen. Aqjun-iw ad yuɣal d izem. Izem ad yuɣal d aqjun. A Tebboune, ur tsetḥiḍ ara, ur tettneḥcameḍ ara. Llant diɣen aṭas. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Remarque, c'est vrai, hein. Muqel Rebbi-nneɣ amek i ɣ-ixeddem. Tellement neqqar-d nekkni d Iqbayliyen, yettawi-yaɣ ɣer lḥebs. Iwɛer Rebbi-nneɣ-agi. D Rebbi i ɣ-yettawin ɣer lḥebs. Safi Rebbi yesɛa leḥbus. Yesɛa, yebna-ten en Algérie. Ɣef laǧal n Leqbayel, Rebbi yettawi Leqbayel ɣer leḥbus parce que jehlen. Amek i jehlen akka? Parce que qqaren-d nekkni d Leqbayel, ttawin-ten ɣer lḥebs. Safi tilawin ijehlen, ti. Mira Mukrac tejhel. Bezzaf, a Mira, bezzaf. Ad d-iniɣ nekk d taɛrabt, dayen yekfa lfilm. Acu ssiɛqa-agi, nekk d taqbaylit, nekk d taqbaylit, nekk d taqbaylit. Atan Rebbi yewwi-kem ɣer lḥebs. Safi Rebbi d Tebboune. Ah, bien sûr, Tebboune, anwa? Nekk jeɛleɣ ila Rebbi nniḍen, c'est une puissance, c'est une force, cinquième dimension, luxart, ɛezrayen, leɛǧeb, qabac, tazart, iniɣman, iḥbuben, lǧenna, ccrab, asifen, udi, tamemt, ssiɛqa. Drewceḍ a Ḥemza Baba. A Rebbi-k d Tebboune. A Rebbi-k atan i lmurad yegzdeɣ. Safi mačči l'Arabie Saoudite, winna d Muḥemmed. Tfehmeḍ ara lɣami. Ǧǧin Rebbi, yella Rebbi, atan di Lmuradiya. Yella Muḥemmed, atan di Mekka. Soit tedduḍ akked Muḥemmed, donc Lmuradiya, y a pas de problème. Soit tedduḍ akked Lmuradiya, bac ad k-awin ar Muḥemmed. Non, ma fehmeɣ. Xedmet-iyi-d des points d'interrogation. Point d'exclamation, interrogation, point de suspension. Aččaret-d akk aqerruy-iw i leɛnaya-nwen, bac ɛerḍeɣ ad fehmeɣ. Je comprends pas. Amek tu comprends pas? Amek tu comprends pas? Amek tu comprends pas? Ẓer d acu d azger? D acu? Azger yesɛa acciwen. Ha, ad tuɣaleḍ ad d-tɛawdeḍ awal-agi. Ad k-awin ar lḥebs. Ilaq ad d-tiniḍ azger. D acu d azger, ih? Azger. Ur tessineḍ acu d azger. Alamma nniɣ-ak-id. Azger, d azger. Azger, ur ttɛawad ara akk ad t-id-taddreḍ akk. Ayɣer? Parce que mačči akka i s-qqaren s taɛrabt. Yah. Hey, mačči akka i s-qqaren s taɛrabt, ih. Isem-is s taɛrabt? Rebbi ma ssneɣ. A win yessnen azger dagi ad d-yini. Ḥader anda tettuɣaleḍ ad d-tiniḍ. Ẓram, kra n wawal ur tessinem ara s taɛrabt, t-id-qqaret ara s teqbaylit, axaṭer muc d arasist keččini. Azger, ḥader ad d-tiniḍ belli ثور. ثور i s-qqaren, yah, akkagi. ثور. ثور. Deg-s i d-kksen ثورة زراعية, ثورة, ثورة, lgirra, tout ça. Ḥader ad d-teqqareḍ diɣen takit taɣaṭ. Ah. Ula d taɣaṭ diɣen, taki tawiḍ ɣer lḥebs. Bien sûr, ad k-awin ɣer lḥebs. Ṛebbi atan di Lmuradiya. Teẓriḍ? Ḥader, ḥader ad tuɣaleḍ ad d-tiniḍ taɣaṭ. Amek ara d-iniɣ? Ini-d lmeɛza. D'ailleurs, wwin-aɣ-t-id lmeɛza aw ṭaret, neɣ. Safi, lukan d-iniɣ nekkini d aɛrab, eh ben, dinna oui, mais ad s-d-rnuɣ. Dinna Ṛebbi, Ṛebbi-inek ad k-iḥemmel. Amek i k-iḥemmel akka, des fois teqqarem الجنة تحت أقدام الأمهات, nekkini yemma d taqbaylit, tura ad nekreɣ laṣel-iw neɣ ad awiɣ ddeɛwessu neɣ, des fois qqaren ilaq yemma-k ad s-tḥerzeḍ, tameslayt-ik ad s-tḥerzeḍ, baba-k ad t-tḥerzeḍ, nuni i k-id-iṛebban, ssiɛqa, tura, mi rǧu mačči d winna, d Ṛebbi. Winna à part, winna cettu, winna facile. Facile, kksen-t akk. Am Cacnaq, iremplasi-t Bnu Nafaɛ, tu vois, ma Ɛmiruc iremplasi-t Msali Lḥaǧ, tu vois, akk ikelli. Hwa yesderwec Ḥmed Aberkan. Allah yesderwec ḥeqq Ṛebbi, ẓer ki k-yesɛan di lmux-iw, ar kiva, ẓriḍ, Ḥmed Aberkan, i leɛnaya-k ur ttuɣal akk ad d-truḥeḍ ɣer ɣur-i. Ur ttqerrib ara akk ɣer lǧiha-w akk. Bla Ṛebbi, d yir lɛebd keččini. Je comprends pas. Acu, amek almi k-ssneɣ a Ḥmed Aberkan deg yiẓẓan? Ad iruḥ ad ig Ṛebbi ur d-tuɣaleḍ. Rǧu, rǧu, s leɛqel, s leɛqel. Ruḥ ad ig Ṛebbi ur d-tuɣaleḍ. Ẓer ad ak-d-iniɣ lḥaǧa. Ddeɛwat-agi ur tt-sɛin ara Leqbayel. Dɛu-yi-d s teqbaylit. K-id-dɛuɣ s teqbaylit. Ruḥ, ruḥ akka déjà s taɛrabt, aya. Amek i k-d-dɛuɣ s teqbaylit? Awer tafeḍ ass amellal di ddunit. Yugi yelha. Awer tafeḍ ass amellal di ddunit. Ba, ba, ba. Kida. Ruḥ anda teddiḍ d tafat. Rǧu, dinna xaṭi. Ma di Fransa, dɛu-yi-d, a setti, a yemma ɛzizu, a taǧaret-iw, a Nna Malḥa, a Nna Cabḥa, a Nna Wrida, a Nna Ɛelǧi. Dɛu-yi-d, ad ig Ṛebbi anda teddiḍ d tafat. Mais mačči dinna, dagi. Parce que dinna tafat di lḥebs kan i tettili. D'ailleurs, tedɛa-yi-d yiwet temɣart, ruḥ, walaɣ-tt tɛebba-d meskint taqerɛet n lgaz, uzzleɣ am urgaz, d tazzla, rriɣ-tt-id ɣef tuyat-iw tasawent akka, axlula n dayel titi, ssawḍeɣ-as armi d taxxamt-is, branchiɣ-as ssiɛqa, tenna-yi-d: "Ruḥ a mmi, ruḥ ad ig Ṛebbi anda teddiḍ d tafat, azekka-nni wwin-iyi ar lḥebs." Acban kan d tafat, xaṭer la Kabylie. Anda zedɣeɣ nekkini tafat, tafat nettwali-tt une fois par 15 jours. Am aman, ah! Aman, robinet yezga yeffud. Dɣa acḥal iberdan i d-wwiɣ taqerɛet n Ifri neɣ n Sɛida, ad ceɛleɣ robinet, ad s-tt-fkeɣ, ad tt-yessew. D dayen, trisiti neɣ nekkni tbir ma yers-d ɣef lexyuḍ, truḥ. Ma tɛeḍseḍ, cfiɣ yiwwas neqqim deg uxxam, nuɣ tilivizyu, pour la première fois de notre vie, nwali tilivizyu, yerna s taɛrabt. Sidi, nefreḥ akk. Ad neqqim ad nettwali tilivizyu, après, ɛeḍseɣ-d kan tekkes trisiti. Ah, c'est de ma faute. Ukan ur d-ɛḍiseɣ ara, ur tekkes ara trisiti. Axxam iqewqew. Lmizirya taberkant. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥanu fell-awen, Allah ken-ḥemmleɣ aṭas. Sɛiɣ kan si tiṭuḥ yiwen lmessage d amecṭuḥ kan. Ṛebbi-nwen, ulac-it deg yigenni, ulac-it seddaw tmurt. Xdem akka, neɣ xdem akka, wallah ma existi. Ṛebbi-nwen atan dinna i Lmuradiya. Ma d Muḥemmed-nwen atan di Mekka. Point barre. D tagi i d l'Algérie, ma tetbeɛeḍ-tt. Ma d nekkni s Leqbayel, ay atmaten, kkes-aɣ Ṛebbi-nni, ay ccek-it. D amelḥan. Ṛebbi-inu nekkini, ad wen-t-id-sekneɣ, ad wen-d-sekneɣ Ṛebbi-inu nekkini. Hata Ṛebbi-inu. Hat. Hat. Hata Ṛebbi-inu nekkini. Hata Ṛebbi-inu nekkini. Hala. Hatan Ṛebbi-inu nekkini. Hatan yeččur d ijeǧǧigen. Hatan Ṛebbi-inu nekkini. Yeččur, yeččur, yeččur. Hatan Ṛebbi-inu nekkini. D wagi d Ṛebbi-inu nekkini. Anka Ṛebbi ur nesɛi ara ijeǧǧigen, mačči d Ṛebbi. Ṛebbi yesɛan ccrab d isaffen, mačči d Ṛebbi. Ṛebbi yesɛan ṭṭlam d ɛezrayen, mačči d Ṛebbi. Hatan Ṛebbi-inu nekkini. Ha, yesɛa même tizwal Ṛebbi-inu nekkini. Hat, Yesɛa même tizwal. Teqqarem tizwal neɣ ha-t-an Ṛebbi-inu nekkini, ha-t-an, ha-t-an Ṛebbi-inu nekkini. Tizwal, a sidi, ayen akk, kullec, kullec, kullec. D wagi d Ṛebbi-inu nekkini. Ay axxam iqewqawen. Tanemmirt a Ḥadda Ḥanu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas a Leqbayel.